Zettór mazé zobordos mari faijjum, Allaye mara faibo. Ettór mazé hobo de, "Ó futain, tuáñra ki soódde, aiyó. Tuáñrar hók tuáñra lo. Ói etodin añára sáte yián nainsafi goijjí, tuáñrar hók asé Arkanor zobinot, tuáñra beci furan halot. Hodo Ruáingga zati koum, tuáñra mor fuzziyane hoi mani loibo." Hotunot manibo de, zetunot niki báca ere sáte zulofen, hoilla zulofen mari fariba, hétunot mazé bordac gorí no faille dhahaibo de. Ar tóile honodin no dhahaibo. Mocara saile aró hínsa goríbo, hékarat goríbo, tuáñra ki koum? Tuáñra hodo Bangali, alussamma. E hoódde no ni, tuáñra al soiya, al saik goróinna, dán lagoinna, dán ruwa ruinna ókkol, en hoibo duwa. Te aziya hínsa kiyólla gorí faredde, onorattún báfi saá goríbo só. Ó báiyain, báfi só, en hoiddúa. Te báfile mottor bekkúlun onor demakot, añár demakot mazé aibó. Tolla na, añára zettór mazé kalma foijjí, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Yíanolla añárar sáte hínsa hékarat goríyore, añárar hukuk añárare no dedde, yían kéyal gora foribó. Aziya Mog bagire tarár nicniti tarare diyé de dua. Mog bagiye sáte tarár loi goddari gorí, Bormar hukumot loi lorai gorí, Arkanore ehón tarár hozzar mazé loi félaiye. Noóle buli hoi no fariba. Kiyólla, ehón mas saite giyé de añár bái, cúddor bái, Dunsir gulattún gereftar gorí ziyólor mazé raikké. Kiyólla faijje, tará essúluk óiye de tolla, Mog bagi de Mog koum asé ína. Aziya tará bedini óiyore, kiyára háiya, kucca háiya, cúor háiya Mog íne, beng háiya Mog íne. Tará, añárattú ziyán gora foitto, e ham tarár héçe, Allaye sáte tarár héçe foóñsai diye. Tará sulluk ói faijje de, Bormar hókumotottún zeén gorí fare héen gorí, siyasoti luwa louk, ya mariyore louk, tará Arkanore azad gorí loi faijje. Kiyólla faijje de, tará ittefak, ittehad ói faijje de tolla. Tará ze hottú tará fucá gorí hóssa gorí faijje de tolla. Taráre só, Cinaiyó musaada gorér, help gorér. Mane, Indiaiyó, Bangladecót to Bangali Mog beci asé. Indiar Mog beci asé, Nepalor Mog beci asé. Yar baade Thailandor Mog uddare córik óiye. Malaysiattú Mog zaiyóre asé Arkanor mazé. Hé, mukabela gorér, lorai gorér. Kiyólla faijje? Tará kucíc goijje de, tará faredde. Te añára zodi engori sai tákile, te añára decór azadi faiyum fán lage né? Óttu hoiyé de incállah, añkori thaimor mazé faibo, faiyum. Allaye dibo hoirá. Lekin añárattún ittehador mazé ai faijji né? Ittefakot ai faijji né? Yían kéyal gora foribó. Kiyólla eçé huzur bái ende sai attack goribo de asé. Yar Solima fol ki hosso ya. No bái, inin Allar waste hoidde. Tuáñra fol hoile hogoi. Hoto zone hoto attack gorer, hoto zone hoto gail der. Allah yarhamu, ar ma óite, baf óite, nana nani óite, moumain óite, bekkún duniyattú giyé goi. Hóor hóri óite bekkún giyé. Nizor ma dóri gail dedde. Gail dedde tono, bahadur no. Itar añí forbai no gori, gail dok goi. Itar gail híte dedde ri. Incállah, añí bordac gori faijjum de. Hoidde. Añí bordac goijjí, alhamdulillah. Montu no gori. Hín añár ma bafor gunáre maf gori dedde Allah. Itará gail dedde no, añár ma bafor guná. Onora zedún bái endilla gail der, itarar guná maf diyan, añárattú buza foribo. Añárar bái en zin niki moidanor mazé ham gorer, tararó gail der. Tarar hotolla attack gorer, tuáñra fúnodde no ni? Hé? Fúinna hotá hoiddúa. Añárar Cék Burhán ki hoiyé? Ustad Hálal loiyóre, Cék Burhán loiyóre mukálef hoiyé. Te íba ki juab diyé? Añára báiye báiye bicí gom así, alhamdulillah. Añára cúddor báiye tuáñra bicí. Elen, uggúa báiyor lot faile, e jamator báiyor dóri eriya, cúddor báiyor gola mila no za. Báiye ninor Allar kosom lot faile gola mila za, musafa gora za, áte át mila za, sina loi sina mila za, cúndor gori izzot sáte hotá hoó za. Allaye hín muhábbot dali diyé de yián buzá no foribó. Te tolla hoiddé báiyain, báiyain dóri kiyal goró, etodin hor hor bar sira sira accíla, ehón ekoi zoge rasta ekkánot aiyó. Buijjó né ze? Rasta ekkánot aiyó, rosí ekkán dóro. Allar hábilore mozbut gorí dóro. Imanore fakka goró. Nizor Arkanor meçire azadi loibolla. Nizor hók nize loibolla. Nizor hók nizore defen. Allattú no mago, kucíc goró. Ziyán diya tuwa gorá fore hín ó do. Buijjó né ze? Jomat ibá zodi zagói de óite gile duniyattún, ar honó jomat, endilla jomat aibó de yián añí suke no dekír. Fañs woktiya nomaz sára honókiyóre hána no der. Háttar mazé hodún zikir gorá fore de yián ítara, ótode ettebar lor, muraja lor, muraja diya forer, ettebar diya forer. Ibá dawoti jomat, tockilla jomat, ibá ende no, subhanallah, ibá óilde Nobiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallamor jomat, yián mirasi ham, yián Nobiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallame, añárar Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame ummotore miras di giyé de, mui honó dur elomdar no, mui zodi hotá hoiyé de báiyain, More Allaye zeddúr hoó faiyé, mor damake zeddúr hoiyóm, eçé zodi bec hom ói gile, more Allar waste maf gorí diba. Ya Allah, tuñí maf gorí diba. وحد الله، وأنت الجبار، وأنت كل شيء. Ó báiyain, jazakallah khair. Allaye añárar báiyain ziín niki mehénnot gorér, tarár beca beci cúkuriya. Foóila cúrur mazé Allar cúkur goijjí, yar baade añárar báiyaindor cúkur goijjí. Añárar jomat ibá baade oinno jomat aibó de hín, hín añárar fuzdiyán do duniyattún ait fari. Yattún aró bála aibó de híyan suke no dekír etolla hoijjí. Ibá jomat beci mukhlis jomat etolla hotá endilla gorí hoi faridde. Ei Abdus Salim fowalaiya. Ilif im fúnile mottor, ite fowal ói giyói, ite hoóde koumor bazaror mazé ki hoó sóiya. Yar ageyó beca beci zolil goijjé. Endilla báiyain asé duniyar mazé, hodún duniyattú giyé goi, Allah yarhamu, tarare Allah maf gorouk. Añáre yó maf gorí, añí maf gorí di, onor hotá hoi no farir. Añí yó tarare maf gorí di. Allah maf gorí faille añí kiyá maf gorí di no farir, ó báiyain? Maf doinna beci faida táibo. Maf doinna ibá afzol. Allah subhanahu wa taala maf gorí di faille, ó báiyain, ó bóinain, añí ar de tuñí kiyólla maf gorí di no faittam. Insane golot gore, insane bout dhilla hasorot gore, lekin hodún hasarotor mazé hodún forok asé. Buzó né? Al hukukun nas, honodin háibolla kucíc no goijjum, etinor hók mari háibolla kucíc no goijjum. Ze etinor hók háiye, ite duniyait azabot, akerot mazé Allar muntun, Allah subhanahu wa taalar muntun hisabor din, yawmul hisab, mujrim boni uça foribo. Ite ze dun suwab duniyar mazé hamaiyóre logiye, suwab ín bekkún barak gorí ze niki hók far, íbare barak gorí de félaibo. Íba añí ói, íba tuñí ó, zibá óibo. Musolman, mumin, bonda bondi, onora kiyal goijjó, hukukun nas, ek báiyor hók ek báiye háibolla kucíc no goijjó, hái tákile hín adai gorí félo. Ítarar maa baf mori giyé de, fuzdiyán to asé, beçi fuain asé, fuzdiyándor hók hín adai, tar baf mottú edún tiañ faitó, mui tar bafottú edún tiañ loilum, e tiañ uwá tar bafor hók tuáñrare de félom de fuain. Yar baade Allattún maf só, Allar hañsé toba goró, Allah maf goróinna. Honó golot duniyar mazé gorí táile, tarare Allaye rahám gorí, tarare yó jonnot douk. Yar baade sasa sasi, mamiyanoti, boinanoti, fuanoti, eçé hotá ekkán gorí, bec komora, zar nam age dóra foitto, tar nam age no dórir. Lekin jamiyal muslimin, Allaye rahám gorouk, Allaye rahám gorí, tarare jonnotor giros banai douk. Ó báiyain, bekkúne dua goríyo. Allah yarhamu jamiyal muslimin. Yar baade añárar báiyain ziín niki añárar koumolla Allar waste bála ham gorér, tarár tottó zakún Arkanor mazé e Mok Bormar loi, zale Mok loi, terrorist loiyóre mukabela goríyóre cóhid ói zargói, tarár fuzdiyándore Allaye sofur douk, tarár fuzdiyándore Allah hefazot gorouk, tarár beçi fuaindore Allah hefazot gorouk. Toi hotá óilde báiyain, hás gorí añárar din murar bútore, gorónor bútore murubbi ókkol, báiyain ókkol, moloi óti, háfez óti, cékul hádis óti, toi amam báiyain óti, bekkúnolla añára dua goríyum. Añárar ham kucíc gorón, Allar ham óilde kamiyab gorón. Allaye añárare incállah muúntu zaiyóre kamiyab goríbo din dahái zar. Añára dekór, Rohingya nasalak no, Rohingya salak ói giyói, Rohingyare dose forai no faribó. Ya, Allaye Rohingyare héddur ehón demak diye, alhamdulillah, Allah cúkur. Te hás goríyóre añárar báiyaindor kiyal goríba, zubane faro, ar gamor fucá loi faro, ze zendilla torika loi faro, héndilla báiyaindolla bála guman goríba, bála fikir goríba. Tarare añárattún baad Allah sóola foribó de héçe, añára zodi tarare luksán gorí dóiti gile, añára gunágar óiyum hoitó saidde. Te báiyain, kiyal goríba, tarár feçor uzu kiyal goríba, tarár beçi fuaindor uzu kiyal goríba, ze tará cóhid ói giyói, hítarar beçi fuaindolla yó añára tuáñrattún kiyal gora foribó, báfa foribó, tarare ze zettarán fare héttarán diya foribó. Te alhamdulillah, e añárar gurufór torfóttun cóhidor fuzdiyáindolla bosór bosór zettarán fari héttarán murubbi ókkolor hañsé foóñsair, murubbi ókkole tarare borak gorí der. Ar zodi honó uggúa héndilla cóhidor femilire no de de ói tákile, zana fariba gurufór sáte. Te ziyót hoó fari yót hoiyóre, maiyafua híba yó fuzdiyáin híba, yani cóhidor fuzdiyáin diyó de hók fafen, añárattú zana foribó, doinnattú diya foribó, no di no faribó. Yíanolla hoiddé báiyain, hás gorí añára Rohingya zatiye báiyain hínore gasór agat tulí di, yar baade gasóttu no lamailé, ei luksán har óibo de, óde tuáñrar dañr óibo de. Edún farti uiththé, onora deikkó, nam no dórir farti ókkolor. Tará uggúa Bormar Mogor kuñir mariyóre dahái no fare. Añárar báiyain kissú cóhid óileyo, alhamdulillah. Allah cúkur gorír. Allah subhanahu wa taala ye añáráre kamiyab goríbo hotúnot, zettór mazé añára Rohingya koum, zat, sullukor mazé ai faijjum, ettefakor mazé ai faijjum, bála ham gorí faijjum, hétunor mazé Allah ye añáráre nosurot goríbo, añáráre rahám goríbo, añárálla buli óre ekkán kúcir ekkán foikam. Incállah, muntu zaiyóre aibó, báiyain zettór mazé ham gorér, Allar waste mehénnot gorér, báiyain hínolla fañs wokto nomazor mazé añára dua goríyum. Añárar morár bútore murubbi ókkolor fúañti, sáñti ókkol asé de, fuain ókkol asé de, ítara ehón fuain hínor maa baf boinné. Hás gorí añárar dua ítara murubbi. Añára kissú, añí kissú no. Onorá kissú no. Ítara zan loiyóre kélai farer. Kélar mani tará zan di farer, héen hoitó saidde. Añára kiyólla añárar hamanittún tarálla buli óre kissú dekíya no faittám. Zobin lage de no ni? Zobin sára corom faiba, hobosot táiba, corom faiba, hobosot táiba. E cormidar mazé hobosot táiba, ó Rohingya zati koumi báiyain, bóinain, onorár fuziyain. Yiántun Cék Burhane hoói diyé to, Allah íbare hóyatore barai douk. Añárar ustad Háletore Allah hefazot gorouk. Buijjó niya, íbare hóyat barai douk. Yar baade Amir sábore ba izzote eri dibolla dua goriba. Íbar fúañti zedún sáñti ókkol asé, taráreyo ba izzote, izzotor sáñte taráre jelottún hálas gori dibolla onora dua goriba. Hár dua hotún mazé Allah subhanahu wa taala kobul gore, honike hoi no fare. Iman Allah hoidde báiyain, añára bout hásorot ókkol gori félaiyi, bout bazi ókkol hoi félaiyi social media mazé, bout dhilla hotá hoiyi. Allah bekkunore maf gorouk, añára yó taráre maf gori di, tará yó añáráre maf gori douk. Lekin eçe arekkán hotá asé, muhim hotá óilde, bálai gore fon goriya zodi burai gore dóite gele, Allah taré hálak gori douk. Íba ziba óibo. Yá buzi faron no báiyain? Allah bekkunore buzibolla toufik douk. Kiyal goriyo, hámica, hámica kiyal goriyo, fañs wokto nomaz foribolla Allah tuáñrare toufik douk, Allahumma amin. Morot fuain óiti, maiyafuain óiti, gura óiti, dhoóñr óiti, bura óiti, bekkúne Allar hañsé kolma foriyóre duniyattú zaibolla, Allaye tuáñrare kolma nosib goríbolla, moribar ottór mazé kobul gorí louk. Lekin mehénnot gorá foribó, kucíc gorá foribó. Añárar zin báiyain morár bútore asé, ítara hon hálotot asé, añára hon nozaní. Tará juma foilleyó faribó, nofoilleyó faribó. Kiyólla, yián Allar ottú héndilla hoói diyé de tolla. Tarár uore héddur Allah rahám goijjé de soóna. Allaye taráre héddur foijjonto rahám goijjé. Zin niki fight gorér, freedom fighter, híinore Allaye héddur foijjonto mouka diyé. Subhanallah. Aijja añára, tuáñra añára ki gorír? Añára, ó báiyain, bóinain, hásorot nogorí. Bálai gorí nofaillé burai nogorí. Buraittú bekkúne basi táki. Allaye bekkúnor buraittún, koumor zulumottún, koumor ebbaiyar ebbai inca goré de, attack goré de, héntun Allaye bekkúnore basai rakók. Ziyán bála asé, bálar dawot diyó, burai dekíle rukiyó. Onora dekíyo foilla foilla añárar báiyain refugee campor mazé aiyóre dawotor cókol loiyóre hotodin cúndor gorí gúm no zai tará. Kemor sóilla de. Mehénnot goijjé de Allaye taráre kamiyab goijjé. Lasottor mazé ódode ducmon ókkole ducmoni gorí ódode taráre luksán goijjé. Kiyólla foriyad de decólla faijjé dua. Nizor decót kiyólla no faitto. Ítara hono héddur hono giya de no, norom de no. Lekin foriyar decór mazé, foriyar háñcor mazé tará héçe ki goríbo? Ar ki gorí faribó yó? Hókumotor sáñt loiyóre, hókumotor muúntu diyóre, fisóttu loiyóre, ze mone hoó zulum ókkol goijjé, ziyólot diyé, maijjé, háitte, áñtura loi baijjé, mari félaiye, sukór dikká. Allah yarhamu. Añárar bái ibáre jonnot nosib formok Allaye. Tóore onora kiyal gorí só, decór mazé yó uidda doroza loiyóre gúnniya Allaye. Allaye faijjé de, báiyain de kucíc goijjé de tolla. Refugee campot zena wagaira héttomma gorí no fare. Sura suri goríle faijjé de, yade am fam zena gorér. Te híinor zimma hon no óibo, ze niki Bangladecor hókumotore zibáye átot loiyóre ham yián goijjé ducmoni. Bekkún juwab íbattú diya foribó Allar hañsé, duniyat basi faredde. Allar hañsé zettór mazé niki házir óibo, Allar muúntu tíyaibo hísabor din, ín bekkún Allaye hítattú zora zora hísab louk, hítar dilor mazé, hítar demakor mazé ki zofedde, ki fikir goredde, hé, hín Allah subhanahu wa taalaye zane. Hé Allaye endilla bisar goríbo de, hé din honikore rahám no goríbo de. Hísabor din honikolla rahám nai. Hísab gorí zaibo de. Ei bolde wahid Allah. Allah subhanahu wa taala, Allah ek. Allar fúañti honike córik nai. Allah uggúa. Hé Allaye rahám sára bisar goribo hoódde, yomul hisabot honikore rahám no goribo hoódde. Etolla hoódde, ó báiyain, añára bálai gori faille gori, buraigan no gori. Bálar hókum gori, buraittu ruki, ze zettoran fare hettoran. Ar ruki no failleyó, etolla dile dile óileyo hékar duro. Buijjó niya? Tagot táile taré baijjó. Tagot nai, taré insa goró. Iín ulama ókkole hoódde fúji de, iín tun cíkiyóre onoráre hoódde. Allah bekkúnore maf gorouk, Allah bekkúnore bála ham goríbolla toufik douk, wa cúkran.